Tere päevast kõigile volikogu liikmetele, linnavalitsuse liikmetele. Ja avan Viljandi linnavolikogu 16. koosseisu 32. istungi. Oma puudumisest on teatanud meile Tõnu Juul ja Rain Hüva. Praegu veel ei ole saabunud ka Jaak Pihlak. Ja Valter Vaha. Ja Harri Aaltonen on meil ainsana interneti kaudu volikogu koosolekul. Lehvitab tervist. Tema ei olnud võimeline füüsiliselt kohale tulema. Ainsana teised kõik olid valmis. Aga loodame, kui see korona oht väheneb, et siis ka Harri meiega järgmistel koosolekutel siin saalis on. Nii. Mis? Tegelikult ma tahtsin tänada puudujad rahit ja puudu, et esitele, kus me ka isamaad ka tanka välis riik oli kiimse kaup ja tervitele Soome jaanipäevasel. Aitäh, aga ega me väga palju aru ei saanud, mis sa seal Soomes rääkisid. Aga kurutuks. Kui sul, Harri, ja kui sul midagi öelda on, kirjuta aknasse, Elika loeb ette. Nii. Ja sünnipäeva lapsed. Helmut Allemaa on sellel kuul 30. Ja enne kui me tavapärase volikogu istungi juurde läheme, teadmiseks kõigile volikogu liikmetele, et Elikal on see siis meiega koos praegu viimane volikogu ja augustist Elika asemel täidab tema ülesandeid Helena. Nii et kõigile teadmiseks toimub väikene muudatus. Tere tulemast! Ja Eelik. Eelikale on ka tagasihoidlik. Lillekene. Aitäh. Nii. Ja täna on meil ka infotund. Infotundi on registreerunud sisekontroller Liivia Kruusmägi. Nii et ole hea, sealt puldist 10 minutit on sinu käsutuses. Tere! Olen siin selleks. Revisjoni komisjon soovitas mul tutvustada oma MTÜ-de rahastamise auditi tulemust. Ja selle, ikka tulemust põhimõtteliselt. Selle auditi ajendiks oli põhimõtteliselt vandeaudiitori ettepanek kontrollida MTÜ-de rahastamist ja muidugi oli ka 2008 riigikontrolli poolt läbi viidud audit, kus üks auditeeritavatest oli Viljandi linnavalitsus. Muuhulgas tegi tookordne riigikontroll soovituse, et see MTÜ-de kontroll viia sisse revisjoni komisjoni tööplaani. Aga kuna tolle ajal ei olnud siseaudiitorit, Marika muutis oma professiooni, siis see asi jäi soiku. Põhimõtteliselt, mis oli auditi eesmärk? Auditi eesmärk oli hinnata, millistel eesmärkidel on ühingud linna eelarvest raha saanud, siis rahastamise otsustusprotsessi läbipaistvust, vastavust õigusaktidele ja saadud rahade kasutamise aruannete kontrolli. Sattus audit muidugi selles mõttes ebasobivale ajale, kuidas võtta. Kuulutati vahepeal välja eriolukord, mis muidugi tühistas, või tähendab, pidas võimatuks minu planeeritud auditi toimingud, mis mul olid nagu ette nähtud. Sai osaliselt kiiruga läbi viidud, aga tänu sellele jäid olulised, mõned tähtsad asjad tegemata.
auditi käigus ma võrdlesin MTÜ-de taotlusi ja aruandeid, siis kuludokumente aruannetega ja äriregistri info põhjal võrdlesin siis MTÜ-de jätkuvust ja nende tehinguid seotud osapooltega. Oluline oli, selle eesmärk oli saada teavet rahade kasutamise läbipaistvuse kohta. Auditi tulemusel jõudsin järeldusele, et praegune projekti ja tegevustoetuste jagamise protsess ei ole piisavalt läbipaistev. Raha kasutamine toetuse saajate poolt ei ole eesmärgi põhine, säästlik ja tõhus. Ja auditiga seoses tegin 8 tähelepanekut ja muuhulgas ka 10 soovitust. Etteruttavalt ütlen, et kuigi kellelegi tundus auditit lugedes, et see on väga sünge ja läbi mustade prillide kirjutatud, siis rahustuseks võin ehk öelda, et seal oli ka selliseid heledamaid, helgemaid laike sees. Eriti paistis see välja siis, ütlen veel kord, minu lugupidamine nendele ühingutele, kes mulle saatsid oma kuludokumentid vahetult enne eriolukorda. Ja nägin ka tõesti nende ühingute raamatu pidamise korraldamist endast parimat andes seal juures. Ja oli tõesti ka korras raamatu pidamisi, et kõik ei olnud päris halb. Eriti, kes sattusid nagu selle valimisse. Tahan öelda ka veel seda, et ärge nähke selles aruandes mingit süüdistuskokkuvõtet. Siin ei toimu mingit näidispoomist. Kõik näited, mis ma tõin, on suhteliselt üksikud, olulisemad. Enamjagu infot on üldistatud kujul. Ja soovin, et te võtaksite seda aruannet kui töövahendit olemasoleva rahastamissüsteemi parandamiseks ja et see raha, mis välja antakse MTÜ-dele, et see raha oleks kasutatud eesmärgi päraselt ja aitaks linna arengule kaasa. Põhilised puudused, mis olid, mida ma märkasin ja mida ma leidsin, et on nagu kõige olulisem, oli see, et esiteks ei ole rahastamise taotlused seotud arengukava, strateegia, tegevuskava meetmetega. See tähendab seda, et puudub eesmärk rahade kasutamiseks. Teine asi oli komisjonide passiivne hindamine, taotluste hindamine. Kolmas oli volikogu komisjonide mõningane huvide konflikti risk, mis 2019 aasta lõpus küll sai osaliselt nagu korda, aga kindluse mõttes, kuna see auditi ulatus oli periood 2018-2019, siis kattis see nagu selle riski poole ka ära. Siis rahastamise põhimõtete mõistete ebaselgus, see tähendab seda, et mis on tegevuskulu, mis on projektikulu, mis on tegevustaotlus, mis on projektitaotlus. Et need oleks põhimõtteliselt vaja lahti kirjutada, mis on abikõlblik kulu ja aruannete esitamise tähtaeg, et see on oluline. Muidugi hindepunktide määramine, kuna see on praegu üsnagi nii-öelda nõrk, et see asi saaks korda, et määrata ära mingi lävend, millest alates hakatakse üldse hindama seda projekti taotlust ja millest allapoole sellega ei tegeleta. Ja muidugi tähtis on see, et kui praegune linnavalitsus kinnitab volikogu protokolle, isegi siis, kui seal ongi mingisugune mis iganes ebaseaduslikkuse kahtlus või risk sees, siis talle ei ole õigust oma seisukohta avaldada, midagi parandada ega muuta,
mis sisekontrollisüsteemi mõttes on täiesti lubamatu. Tähtis on, et rahastajad saaksid oma aruannetes eraldada praegu, saab linnavalitsuse toetused muudest rahastajatest, sest praegu on ka see topelt rahastamise risk. See on sisuliselt pettuse oht seal juures ja seda ma märkasin väljavõtetest kontoplaanidest, mis ma sain pangakontodest. Siis tähtis on see, et aruanded rahastatavad firmad, võtab ettevõtted ühingud õigemini, oleksid oma majandusaasta aruanded kannud äriregistrisse, et anda teavet oma jätkusuutlikkusest ja oma majanduslikust sõltuvas, noh, kuidas ma ütlen, ikka jätkusuutlikkusest, jah. Et praegu ma rohkem midagi öelda ei oska, tahan öelda siiski, et ta on töövahend, ärge nähke selles süüdistust, võtke leebelt ja ma olen varmas igasugustele küsimustele vastama. Minu poolt kõik. Aitäh! Kas on küsimusi volikogu liikmetel? Jah. Aitäh selle auditi ettekande eest. Mul on kaks küsimust. Et korra tuli välja võib-olla... Et... Ma nii palju vabandan, et kui on pikem küsimus või sõnavõtt, siis peaks seda tegema kindlasti mikrofoni juures, muidu Arri ei kuule. Küsimust, aga esimene puudutab, kui ma nüüd õieti aru sain või kui sa serveerisid seda niimoodi selgelt, et sa ütlesid seal, et kõik ühingud ja ettevõtted peaksid oma majandusaast arvandad antma registrile. Tegelikult on see kohustus ka täna. Kas siis on seal selliseid rahastatavaid, kes ei tee seda ja sellisel nad ei vasta ka vähemalt uue korra järgi, ei näid vasta enam meie tegelikult rahastamise tingimustel, nad ei tohiks saada? Aitäh küsimuse eest. Põhimõte on selles, et äriregister praegu ei anna seda nii-öelda seda märkust välja või seda ohutsooni välja, et ta ei ole esitanud majandusaasta aruannet, mis tõttu ta ei ole ka äriregistris arvel. Et kui nüüd Spokus see taotlus esitatakse ja kui nüüd ametnik kontrollib seda, siis tema seda ei näe, et see oht on olemas, et ta võib olla nii-öelda kustutamise tsoonis. Aga mis muidugi tähendab seda, et tulevikus peaks neid nõudma, neid majandusaasta aruandeid ja et saaks ka nii-öelda ametnik kontrollida selle olemasolus. Kui see vastus rahuldas teid. Jah, Helmut, palun. Teine puhtab taas kommentaari. Sa väitsid seal, et on teatud korruptsiooni või siis toimingupiirangu risk võib olla komissionist tulevate otsuste puhul. Ja et seda ei saa teha ja seal muuta valitsusi, mis on loogiline. Et ma küsin nüüd üldse, et kaugemal vaatavad, kuidas siis üldse toimida, sest tegelikult on õige, et ka seadusandjalt tulevates asjades ei tohikski täidesaatev võim teha muudatusi. Et mis siin see tulevik võiks olla? Aitäh. No tulevik, aitäh veel kord. Tulevik peaks ikka olema see, et inimene peab olema, ikka see komissioni liige peab olema teadlik sellest, mis on tema toimingu piirangu rikkumise tulemus, mis on selle tagajärg ja mis on sellega kaasnevad sanktsioonid. See ongi nii öelda, no mina näen siin ikkagi seda teadlikkust, et kui on inimene selle ameti kohale või selle koha peale määratud, siis ta peab ka teadma, mis selle ameti ülesannetega kaasnevad. Ja no ma näengi lihtsalt seda, et no muidugi see pidev meeldetuletus, koolitus, selgitus, kõik muu hulgas, et mitte ära unustada seda, mis juhtub siis, kui selline asi juhtub. Aitäh! Veel küsimusi volikogu liikmete? Jaa, palun. Jah, aitäh! Tegelikult on hiljem üks küsimust linna peale, aga selle ma lahendan linnavalitsuse infos. Nüüd on kirjas siin see, et kehtiva korra järgi toimub tegevustoetuste määramine hindamiskriteeriumite nende osakaalu ja hindepunktide alusel, kummalgi aastal ei olnud tegevustoetuste eel hindamist korra nõudeid järgides läbi viidud. Kas see kord, mis meil on nüüd täna teise päevakorra punktina menetlemises, kas seal olevad muudatused aitavad kuidagi seda olukorda parandada, ehk siis soodustavad seda, et eel hindamine toimuks korrektselt?
Ma usun küll, sellepärast, et need praegused linnavalitsusele, noh, põhimõtteliselt, mis peaksid toetama tegevustoetuste määramist, on valdavalt projektitoetuste määram, noh, nagu toetavad projektitoetusi. On võimalus teha ka muidugi tegevustoetuste hindamiskriteeriumid, mis nagu seletaksid paremini lahti need põhimõtted, millega see rahastamine toimub. Ilma nendeta ei oleks see võimalik, sellepärast, et sel juhul tekiks küsimusi nendel, kes ilma jäid tegevustoetusest, et mis on need kriteeriumid, mille alusel tema ei kvalifitseerunud selle toetuse saaja hulka. Et põhimõtte on vajalik, lihtsalt tuleks ära seletada, mis on need põhimõtted, mis sellisel puhul arvesse võetakse ja muidugi need hindamised toimuksid järel läbi viidud ka Spokus. Läbipaistvus. Aitäh. Veel küsimusi? Rohkem küsimusi vist ei ole. Siis Liiviale aitäh. Ei, selles formaadis ei saa, aga minuti raames võib küsida ka nii, et seal sees on arvamus. Küsin niimoodi, et kas ma võin niimoodi arvata, et minu arvamus ei lähe päris hästi kokku audiitori arvamusega ühes punktis. Nimelt seal oli kirjas, et on antud raha nendeks tegevusteks, mille eesmärk ei vasta Viljandi linna arengustrateegiale. Teatavasti MTÜ-d ongi väga tihti selliseks katselaboriks, kus proovitakse uusi ideid ja mõtteid. Ja minu mõelest alati ei saagi nad olla strateegias sees. Kui 1993. aastal Folk alustas, vaevalt, et siiski meil oli kuskil kavas selle vesivali üldse tegevuse alustamine, nii et mingis osas peaks ikka jääma see asi ka selles mõttes vabaks, et MTÜ-d saaksid proovida katsetada, arendada, mis Viljandile sobiks, äkki tuleb jälle mingi huvitav ilus asi välja. Kas ma võin niimoodi mõelda? On küsimus. Aitäh küsimusest. Mõelda ju ikka võib ja soovitusi võite ka muidugi teha. Aga ma näen siiski seda, et kui on ikkagi eelarvest rahastamine, siis see peaks olema ikka seotud arengukava strateegia eesmärkidega, siis saaks ka seda tulemust analüüsida, kas need eesmärgi on saavutatud või on ta saavutatavad. Et mis on veel puudu ja mida peaks veel tegema. Tulemus peaks olema mingil määral mõõdetav. Praegune seisukord, rahastamissüsteem ei anna sellist analüüsi võimalustega tulemust. Et see lõtk, mis annaks sellise võimaluse, et mõned MTÜ-d võivad jääda nii-öelda, kuidas ma ütlen, fookusest välja ja neile võib anda mingisuguse summa raha. No ma ei tea, kas see eesmärk, mida sellel puhul saavutatakse, kas see on siis, ma ei saa aru siis, miks see tulemus peaks olema siis, või tähendab, mis moodi see tulemus siis väljendub. Et sel juhul see on natuke teine süsteem, rahastamissüsteem sellisel puhul. Ma usun. Aga muidugi minu üks mõte oli ka see üks komisjon, mida ma tahtsin enne öelda, on see, et moodustada üks toimiv komisjon, mis oleks siis kõikidest erakondade esindajatest ja ametnikke mina selles komisjonis ei näeks. Ja see komisjon oleks nii-öelda laiapõhjaline, selline, kus omaksid ülevaadet rahastanutest, rahastamispõhimõtetest, et oleksid eesmärgid saavutatavad, et nad saaksid ka analüüsi tulemusel lähtuda rahastamisest, et see oleks selline toimiv hingega koos või ühesnaga hingega selles tegevuses ja et ta oleks selline sellistest isikutest, kes on huvitatud sellest tegevusest, sest praegu volikogu komisjonid on ikka suhteliselt passiivsed. See on minu poolt kõik. Aitäh. Peep oli siin. Jah. Mul nüüd teie vastusest tulenevalt ja mõtte väljus hakkas tekkima. Kuidas te teie arvate see kõik on? Kas neid toetusi komisjonid peaks läbi vaatama poliitikud, kus sile tehtsid.
Aitäh küsimuse eest. Mina siiski arvan, et tegelikult, tegelikult see rahastamine toimub ikka. Ma kujutan ette läbi poliitiliste eesmärkide täitmise. Et siin on oluline roll ikkagi poliitikutel, et nad saaksid oma poliitilist agendat arendada. Aga eksperdid saavad olla ainult toetajad ja ma usun ka, et eksperdid saavad olla sellised isikud, kes aitavad mõelda ja mõtestada selle põhimõtet lahti ja vajalikust anda soovitusi. Jah, aitäh. Marko. Kultuurikomissioni esimees, et ma lugedes põhjalikult seda auditit väga paljude asjadega olin täitsa nõus ja tegelikult on ju ka näha, et nüüd see uuendatud kord nende ettepanekutega ka arvestab, näiteks kas või selles osas, mis puudutab siis eelhindamise või spokuseks ole eelhindamise protsenti või määra, et kui paljud komissioni liikmed peaksid seda siis eelnevalt tegema, et saaks üldse toetusi jagada. Aga ma siiski küsin, et kuivõrd ma sain aru ettekandja sellisest nagu maailmavaatest, et kõik asjad vähemasti linna juhtimise ja toetuste jagamise tasandil peaks olema mõõdetav, siis ma küsin, et kui te väidate, et praegused, et kas ma saan õigesti aru, et te väidate, et praegused siis komissionid, kes toetusi jagavad, kultuurikomission, hariduskomission ja sotsiaalkomission ei ole piisavalt laiapõhjalised, ei ole piisavalt pädevad ja ei ole ka piisavalt huvitatud, et kui te seda väidate, siis millised on need mõõdikud, millega te seda olete mõõtnud, et niimoodi väita. Aitäh! Aitäh küsimuse eest. Ma seda ei väida, et puudub laia põhjalisus. Ma lihtsalt ütlen nende andmete ja selle info põhjal ja tõendite põhjal, mis ma sain, et need, see süsteem, mis praegu toimib või käib, see ei ole piisav. See ei anna piisavat ülevaadet selle rahastamise läbipaistvusest. See, mis puudutab nüüd komissionide tööd, siis ütleks niimoodi, et projekti toetuste puhul, kui ikkagi 5 või 6 inimest või ütleme mingi loetud arv alla 12 kui 12 inimest on komissionis, hindavad seda projekti ja selle hulgas on ka veel mõni seotud pool, kes ei saa osaleda hääletamisel, siis selge on see, et see tulemus, mis sealt tuleb, ei ole kõigi liikmete objektiivne hinnang ja kaalutletud otsus. Et siin on ikkagi vaja kõigi komissioni liikmete osalust ja kohuse tunnet, et ei peaks ametnik meelde tuletama, et nüüd on see hindamise aeg ja siis mingi loetud number teeb selle ära siis lõpuks selle töö. Et selleks, et see taotlus saaks endale rahastuse, selleks peavad ikka kõik hingega kaasas olema seda tööd tegema ikka tõesti südamega, et see raha oleks eesmärgi päraselt hiljem ka kasutatud. Praegu on raha jaotatud sisuliselt ilma eesmärke seadmata, on antud lihtsalt niisama. Tegelikult me ei tea, kas sellega, mida üks MTÜ on saanud raha näiteks siin tõesti renoveerimiseks või näiteks siin kõhulihaste trenažööri soetamiseks või teleka ostmiseks, kas see on nüüd eesmärk, mida me oleme nüüd oma arengukavas ette näinud. Ja me saame hiljem ka mõõta seda tulemust, et see on nüüd täidetud eesmärk. Et tegelikult ma näen lihtsalt, et see ei ole praegu asjakohane tulemus, mis praegu on saadud ja seda me ei saa analüüsida ja hinnata oma arengukava strateegias. Aitäh! Aitäh! Elmen! Suur aitäh kõigepealt selle audit ja ülevaate eest, et ma pean muidugi ütlema, et ma olen mitmes punktis eri meelt teiega.
Ja see on ilmselt tulenebki sellest, et sotsiaalkomisjonis, kus me arutame, seal on meil väga tänuväärne ka ametnike kohalolu ja selgitus. Hästi hea selle auditi juures oli see tabel, mis näitab, et tegelikult on ühingud, kes saavad 200 eurot. On ühingud, kes saavad 400 eurot. No me jätame kõrvale need, mis tegevustoetuseks inimesed ju taotlevad, eks ole, sest te neid ei auditeerite, auditeerisite läbi komissionide eraldatavaid projektitoetusi. Kui Viljandi linna arengukavas on kirjas, et ta on aktiivsete, tublide inimeste linn, siis see pensionäride organisatsioon või puuetega inimeste koja organisatsioon, kes ostabki selle kõhulihase trenažööri, siis erivajadusega inimesel on see väga oluline ja ta ongi aktiivne ja tubli inimene. Et minu meelest me ei saa ja ma olen ausalt öelda väga mures sellepärast, kui me räägime, et ainult poliitikud hakkavad oma maailma vaatet, et tegelikult projekti toetused mittetulundusühingutele peaksid olema selleks, mis teevad linna toredaks, kenaks. Poliitikud arutavad volikogus ja üks ettepanek või mõte mul on, mida võiks kaaluda, on see, et tõepoolest ka sotsiaalkomissionis on meil palju inimesi, kes on ise aktiivsed, on esitanud taotuse. Nad jätavad sellel hetkel hindamata, sest nad on ise seotud osapool. Aga tegelikult, kui see taotus on esitatud ja komissionil teada, siis võiks anda selle hindamisõiguse asendusliikmele. Meil on asendusliikmed, noh näiteks mina. Mina hinnata ei saa, aga samas, kui keegi, kes on ise esitanud projekti taotuse ja no on siis sama erakonna või valimisliidu või sama erakonna liige, siis võiks selle hindamisõiguse koheselt anda asendusliikmele ja ta ei osale, aga samas arv, kes hindab, on suurem. Et minu meelest see on nagu see koht, mida võiks täiesti vabalt kaaluda ja see annaks ka suurema hulga võimalustel inimestel osaleda hindamises. Aga sellega ma tõesti ei kujuta ette, kui tekib üks komission, kus istuvad, ma ei tea, 4 või 5 erakonna esindajad ja kes hakkavad siis otsustama, kas nüüd tantsida, laulda või kas selles koguduses teha seda või jumala eest meie MTÜ töötoad, kes teeb suurepärast toetatud elamise teenust ja tõepoolest ta vajab renoveerimiseks midagi. Et noh, seal natukene ei ole nii lihtne see hindamine sellepärast, et need väikesed toetused on teinekord ka aluseks oma osaluse või selle näitamiseks, et kuskil Elmen, suuremalt raha saada. Elmen, ma katkestan, kas sul on küsimus? Meil on 1-minutiline küsimuste voor. Väga vabandan. Seal ei ole pärast sõnavõtte. Ma pidin oma küsimuse esitama sellise traktaadina, et mis te arvate sellest, kui anda asendusliikmetele siis võimalus innata, kui keegi komissioni liikmetest on ise seotud pooli esitanud projekti? Aitäh. Ma pean märkima seda, et minul kui sisekontrolleril ei ole õigus sekkuda juhtimisse ja anda mingisuguseid suuniseid. Mina saan anda ainult soovitusi. Ja igasugune selline soovitus on muidugi mõtlemiskoht, siis kui selle korra ümber tegemine, tähendab muutmine on ja mis seal ikka muidugi, igasugused soovitused on teretulnud. Aga nüüd see, mis puudutab nüüd tõesti nüüd praegu seda töötoade ja tähendab sotsiaalkomissioni toetusi seal ütleme renoveerimiseks, siis siin ma näen lihtsalt riski selles, et kuna need rahastamise toetuse liigid on lahti kirjutamata, defineerimata, mis asi on tegevustoetus, mis asi on projektitoetus, siis tänu sellele ongi niimoodi, et projektitoetus, mis on tegelikult ühekordne rahastamine piiratud ajas, et ma ei leia, et mingi renoveerimine või tualetruumi ehitus on projekt. Tead, noh, ma leian, et see on tegevuskulu tegevustoetus, et tuleb lahti seletada lihtsalt, et põhimõtte, et ma kujutan ette, et siis on see rahastamise liik, tähendab, võimalused on ka paremini, üsna on paremini korraldatud. Aitäh, Peep. Jah, mõtlemist ei saa keelata ja millegi pärast peab mõelda, kui seda paitada. Et kuulates nüüd teie juttu, ise ka natuke sest asjast teades. Ja kas ei oleks õige hoopis kogu sellele süsteemile vesi peale tõmmata ja teha näiteks Viljandi linna kultuurkapital oma all osadega, kus ei mängiks rolli mitte poliitikud ülekaalukat rolli, vaid kus saaks oma sõna öelda just nimelt eksperti. Aitäh!
Ütlen veel kord, et mina olen sisekontroller ja mina ei saa seda teile väita, mis on õige. Mina ei sekku juhtimisse, need on poliitikute endi otsused, kuidas nad seda rahastamist välja nägema hakkavad. Ma et teie arvates saab olemasolevat süsteemi siis parandamistega parandada? No, kõik on võimalik, kui hästi tahetakse. Kõik on võimalik. On võimalik ka parandada parandamisega, on võimalik ka uus süsteem luua, on võimalik hoopis teine variant leida, sest nii palju kui ma vaatasin teisi kohalike omavalitsuste rahastamise võimalusi, siis ütlen ausalt, et need on tunduvalt läbipaistvamad, nad on rohkem lahti kirjutatud ja muidugi nad on ka eriilmelised, sest seal on tõesti näiteks kultuur, sotsiaal, kõik on eraldi reguleeritud ja eraldi rahastamisvõimalustega, piisidega ja nende võimalustega ikkagi. Et see on teie mõttekoht. Aitäh! Kas on veel küsimusi volikogu liikmetel? Nüüd tundub vist küll, et rohkem ei ole. Siis aitäh! Aitäh teilegi! Ja läheme siis tänase istungi päevakorra juurde. Kas kellelgi on päevakorra osas täpsustusi? Ei ole. Panen hääletusele, kes on selle poolt, et päevakord esitatud kujul kinnitada. Palun hääletada. Kuidas me? Ja näeme. Palju siin nüüd on? 24 poolt vastu, erapooletuid ei ole. Oleme päevakorra kinnitanud. Esimene päevakorra punkt. Viljandi linna 2020. Aasta esimese lisaeelarve kinnitamine. Ettekandja Madis Timpson, palun. Aitäh, härra volikogu esimees, austatud linnavolinikud. Ma olen käinud kõikides komisjonides lihtsalt rääkimas, nii et ega te siin midagi taolist ei kuule, mida te juba ennem kuulnud ei ole. Aga lisaeelarve, Viljandi linn on lisaeelarvet ikka teinud. Niimoodi tegime ka eelmine aasta, juunikuus ja ka see aasta. No miks see lisaeelarvet vaja on? Sealt on vaja panna õiged numbrid õigetele ridadele, vahepeal on selgunud ja täpsustunud asjad, aga see aasta on lisaeelarve põhirõhk ikkagi seotud sellega, et meil oli koronaviirus või igemini ta veel siia maani kestab ja ega me ei tea täpselt, mis tulevik toob, aga peaks olema päris rumal, et mitte mõistmaks, et kindlasti nii ilusasti, nagu me planeerisime seda eelarvet selleks aastaks, ei saa olema. Ja mis siis võtta aluseks? Proovisime, eks ma ütlen ette ära, et ega see ennustamine on üks tänamatu töö ja niimoodi ka proua Aasoga siin kokku pannes seda lisaeelarvet, siis võtsime aluseks selle, et 10% väheneb meie tulumaksu tulu, kuigi peab ütlema, et ma saatsin ka teile, eelmine kuu lubasin teile saata need tulumaksu numbrid, et mis ma ka saatsin, et tuletavasti saatsid edasi Johan Mart ja Rein, et kuigi nende numbrite järgi küll paistab, et noh, väga hull veel ei ole, siis uskugi mind või järge uskuge vähemalt. Ma arvan, et sügisel saab olema kindlasti koht täiendavaks lisaeelarveks, kui suures summas ei oska öelda, aga ma prognoosime natukene üle miljoni. Mis me siis tegime? Me võtsime see 10% aluseks, saatsime oma allasutustele kirjad, et olukord on selline, palun proovige kokku hoida. Ja niimoodi ka tehti, et eeskätt siis kärbiti majandamiskulusid ja korrigeeriti investeerimistegevust. Ja põhimõtteliselt kõik olid väga vastutulelikud ja tegid oma need kärped ära. Üks valdkond ei kärpimata, see on sotsiaalvaldkond, sealt ei tehtud ühtegi kärbet. Välja arvatud ühe ürituse jaoks 3000 eurot oli vist see summa, oli liibe 3000
3000 eurot, mis ära jäi nii üritus, et see siis nagu kärbiti. Ja teistel siis tehti see kärbe, toodi siia sisse. Ja kokku on muudetud üle 500 eelarve rea ja eelarve maht kahaneb ümmarguselt 1,5 miljonit. Ja kõik need kärpekohad, mis on maha võetud rida haavalle, on ka selle eelnõu juures olevas Exceli tabelis ja kirjas ja põhjendused ka, nii palju kui neid oli tollel hetkel meil anda. Ja ega ma liiga palju rohkem lisada ei oska, et see on meie praegune parim teadmine. Ka enne kui see eelnõu tuli selle 10%, siis peale meid ju ka riik ütles, et 10% majanduslangust. Kindlasti sügisel oleme targemad, eks see sõltub natukene ka, mis see riik teeb. Ma olen nii palju kui aru sain, nii palju täna suhtlesin rahandusministeriumiga, siis riik ei tea, kas ta teeb lisaeelarvet või ei tee. Nad ootavad ka majandusprognoosi augusti oma ja meie samamoodi. Aga see on meie parim teadmine praegu ja minu poolt kõik. Aitäh! Aitäh! Kas on küsimusi? Jaa, palun. Jah, aitäh. See, milline on tulude pool, eks seda me tõesti näeme. Et seda ma ei eeldagi, et sügisest tulupoolt me teaksime. Aga küll aga me võiksime teada prioriteete. Et mis on need linnavalitsuse prioriteetvaldkonna, mis ka nii-öelda võimalike uute kärbete puhul kõige vähem pihta peaksid saama? Aitäh. Linnavalitsus on arutanud prioriteete eelkõige lähtuvalt sellest, et inimesed on prioriteet number üks. Et me kärbime sealt, kust on võimalik kärpida betoonist ja inimesed jätame viimasele kohale, kust kärpida. Ehk siis palgakärbet see lisaeelarve praegu ei kätke. Sügisel vaatame, mis numbrid toovad. Me ei ole istunud linnavalitsuses ja seadnud prioriteete niimoodi, et ma ei tea, muusika, kultuur, sport, need. Me ei ole nii. Me oleme vaatanud, et inimesi me praegu ei puutu, vaatame sügisel, kui on vaja tagasi tulla, võib-olla ei ole. Keegi ei tea, aga ma arvan, et on. Et eks me siis kindlasti tuleme ja loomulikult vaatame asjale otsa ja teise pilguga. Ja ma arvan, et siis tuleb teha ikkagi, kui sügisel see umbes miljon on puudu, siis ainult ju teede ja tänavate kärpimisega me hakkame ei saa, siis on vaja hakata valusel otsuseid tegema, kus me kärpime, aga me ei ole valitsuses veel sellel teemal praegu rääkinud, aga kindlasti me räägime augusti kuus. Aitäh! Küsimusi veel? Ei ole küsimusi. Siis kaas ettekanded ja Helmut Allema, eelarve ja arengukomisjon. Eelarve ja arengukomisjon arutas muidugi lisaeelarvet, toetas seda selle eelnõu saatmist volikogus ja kinnitamist. Miks ma siia tulin, on kaks asja. Esiteks see, et jah, meil on miinus 1,46 miljonit selle eelarve maht, aga me tegelikult peaks arvestama ja on reaalne, et meil on ju tegelikult teine 1,5 juures sellega, et riik COVID-koronaviiruse toetusmeetmetega oma valitsustele meile konkreetselt andis 1,56 miljonit juurde, nii et sisuliselt on meil ongi 90% vähenemine ja annaks tõesti kõik vägevad jõud, et see sügisene vähenemine oleks võimalikult väike ja ka mina arvan, et tööjõukulude kärpimine just palga osas oleks kõige viimane asi. Kulusid muidugi võib ümber suunata, aga palk peaks olema tõesti viimane, mida kärpida. Aitäh! Aitäh! Tiit Türman. Aitäh! Hariduskomisjon toetas. Küsimusi ei ole. Marko Tiitus, Kultuurikomisjon. Kultuurikomisjon toetas. Küsimusi ei ole. Marko Suvisild, Majanduskomisjon. Majanduskomisjon toetas. Küsimusi ei ole. Juhan Mart Salume, revisioonikomisjon. Toetas eelnõu. Küsimusi ei ole. Heiki Raudla, sotsiaalkomisjon. Toetas eelnõu. Küsimusi ei ole. Risto Kaljurand, noortevolikogu. Noortevolikogu toetas eelnõu. Küsimusi ei ole. Priit Kaup, seenioride nõukoda. Nõukoda toetas eelnõu.
Küsimusi? Ei ole. Kas on sõnavõtu soove volikogu liikmetel? Ei ole. Lõppsõna soovi. Ma kasutaks juhust ja Helmuti arraksin sõnasabast kinni palkade osas, et jaa, me ütlesime, et me oma inimeste palkasi võimalus oli kärbi. Ma lihtsalt, et aru saada, millest me räägime, et Viljandi linn maksab iga kuu palkadeks üle 1,2 miljoni euro, millest pool umbes me oleme tegelikult riigi raha, mis tuleb, me kanname edasi. Et linn saab ise mõjutada umbes 650 000. Ja kujutage nüüd ette, kui riigi käest palka saavad inimesed, nendel räägitakse, et võib-olla me ei tõsta palka. Ja meie ütleme, et meie langetame, kus meil nii on ju laste õpetajate ja kooliõpetajate palgavahe on ju olemas. Ja siis veel need käärid veel suurenevad. Ja Viljandi linnas on olemas ka inimesed, kes saavad miinimumi lähedast palka. Et veel kord sõnum on see, et võimalusel viimasel momendil me läheme inimest palkade kallale. Aitäh, palun toetada eelnõu. Aitäh. Nii panen hääletusele, kes on selle poolt, et vastu võtta määrus Viljandi linna 2020. Aasta esimese lisaeelarve kinnitamine. Palun hääletada. Poolt vastu erapooletuid ei ole. Oleme määruse vastu võtnud. Teine päevakorrapunkt. Viljandi linna eelarvest mittetulundusliku tegevuse toetamise kord. Teine lugemine. Ettekandjaks palun Jaanika Kedvil. Ja. Lugupeetud volinikud, teie ees on siis teiseks lugemiseks koostatud eelnõu, mis siis vahepeal toimunud on, kui võtleme eelmise volikogu peale. Tänane dokument ei ole enam selline mustand, vaid on juba valmis dokument. Oleme käinud taaskord kõikides komissionides. Arvestatud on siis enne eelmist volikogu kõikide hariduskomissionis tehtud ettepanekud peale selle, et projekt peaks olema hinnatud mitte 80% komissioni põhiliikmete arvust, vaid pool. Kõik eelarve arengukomissioni ettepanekuid ning kultuurikomissioni tähelepanekutest võeti arvesse tegevustoetuste taotluste esitamise tähtpäeva edasilükkamise ettepanekud, mis on siis nüüdses versioonis 1. oktoober, ja toetuste hääletamisel osalemise piiramist nii, et osaleda saavad vaid need, kes on Spokus projekte sisuliselt hinnanud. Arvesse ei võetud tähelepanekut, et toetuste andmisel tuleks eelistada Viljandi linna mittetulundusühinguid teiste linnade omadele, sest selline piiramine oleks Viljandis toimuvate ürituste osas kitsendav ning jätaks kõrvale mitmed linnarahvale mõeldud ja siin toimuvad üritused, mida korraldavad mujale registreeritud ühingud. Ja seletuskirjas on veel siis välja toodud 15 muudatust, mis on siis enne tänast toimunud. Suheldud on ka MTÜ-dega, nende arvamusi on kuulatud, arvestatud, kirja pandud. Ja palun siis toetada eelnõud, soov oleks nüüd kahe lugemisega vastu võtta, sest siis me saame seda kohe rakendada. Kui seda mingil põhjusel ei peaks juhtuma, siis lükub see aasta võrra edasi. Aitäh! Küsimused ettekandjale. Küsimusi ei ole. Nii. Kaasettekandja Helmut Allema, palun, arengu- ja eelarvekomission. Head kolleegid, ma tulin siia sellepärast, et saal ei vasta tegelikult tervisekaitseametele. Saalis pole võimalik lugeda materjale. Aga see selleks. Et pime on. Et meie komissionis oli elav arutelu nii nagu esimeselgi lugemisel. Komission tegi 4 muudatusettepanekut. Nendest esimene on paragraf 4 lõige 1 punktis 3, kus siis me lisame eeltingimusena, et on lisaks rahalistele võlgnevustele ei saa taotada ka siis, kui on ka aruande võlgnevused. Paragrafis 4 lõige 1 punktis 7 on siis oma osaluse ja kaasfinansieringu määr eelarves oleks kokku vähemalt 30% projekti kogumaksumust. Selle hääletuse puhul oli 30 poolt 6 komissionliiget ja 10% poolt 5 komissionliiget.
Järgmise muudatusettepanekuna tegi komisjon paragrahvis 7 lõige 6 muudatuse siis hindamislehtede osas, nii nagu ka hariduskomisjon, ka meie komisjon toetas siis 50% määra. Oli arutusel ka see, et kui komisjon ei suuda oma tööd täita, me oleme võtnud selle ülesande seadusandja ehk volikogu kompetentsi, oli vahepeal ka laual ettepanek, et see läheks, kui komisjon ei suuda oma tööd teha, läheks automaatselt valitsusele ehk täidesaatele võimule. Seda me leidsime, et see on põhimõtteliselt vale. Seda võib küll, jah, kavandada ja minna, aga see peaks olema siis tegelikult korras ka sisse kirjutatud selgemalt, mitte sellest tulenevalt, et automaatselt, kui üks komisjon, üks või teine komisjon ei suuda täita oma kohust. Ja viimane on siis selline korralduslik või noh, ütleme sõnastuslik osa on paragraaf 2, lõige 1, punktis 1, kus räägitakse projekti toetustest. Noh, algselt ei olnud juttu, kelle seda antakse, aga siia tuli siis juurde, et on organisatsioonile. Ja tegelikult ühte asja tuleks arvestada, see oli ka meil komisjonis diskussiooniks, et selle dokumendi mõistes organisatsioon on juriidiline isik. Siin on vahe olemas selles, et organisatsioon võib olla ka laiem, ka seltsingud organisatsioonid, aga juriidilised isikud nad ei ole tegelikult. Et aitäh. Aitäh. Kas on küsimusi? Ei ole küsimusi. Tiit Jürman, hariduskomisjon, palun. Aitäh. Komisjon arutas ja tuli väga asjalik. Tiit, ole hea, mine mikrofoni juurde, siis kuule Harri ka. Komisjon arutas ja tuli väga asjalik ettepanekuid ja tähelepanekuid. Ja nagu te juba ettekandjalt kuulsite, et siis osa neid on arvestatud. Osa neid oli ka seal redaktsioonilise, aga see selleks. Ja nagu eelarve arengukomisjoni esimees ütles, me tegime ettepaneku selle hindajate protsendi suhtes ja palusime siis juhtival komisjonil sellega tegelda. Ja nagu ma aru saan, on ka see ettepanek siis leidnud lahenduse. Ja komisjon toetas eelnõud. Aitäh! Aitäh! Küsimusi? Küsimusi ei ole. Marko Tiitus, kultuurikomisjon, palun. Kultuurikomisjon toetas. Küsimusi? Ei ole. Eiki Raudla, sotsiaalkomisjon. Sotsiaalkomisjon toetas. Küsimusi? Eikile? Ei ole. Kas on sõnavõtu soove selles küsimuses, selles päevakorrapunktis? Jah, palun. Et eelarve arengukomisjoni poolt pakutud muudatusettepanekud lähevad eraldi hääletusele ka, mitte ei panda automaatselt sisse. Aga nüüd ma saatsin ka volikogu esimehele ja siis ka volikogu spetsialistile ühe muudatusettepaneku, mis puudutab paragraafi 11 lõige 16 lauset. Ja seal nüüd üks lausejupp mõtlesime, et võiks juures olla ja põhjendan ka. Ehk siis praegu on kiirese projekti või tegevustoetuse arvelt tehtud kulude kohta esitatakse vormikohases tabelis vähemalt toetussumma ulatuses kuludokumentide nende tasumist tõendavate dokumentide andmed, sulgudes on loetelu, aga nüüd meil tekis see küsimus, et kas piisab ainult andmete esitamisest või võiks olla ka dokumentide koopiat tegelikult seal juures. Ehk siis meie ettepanek oleks lisada pärast sulgusid üks üks lausejupp juurde ja dokumentide koopiad. Ja mõte on just nimelt see, mis tegelikult sealt auditist tuli ka välja, et meil ei ole nii-öelda selge kinnitust või niivõrd läbinähtavat kinnitust, et need kulutused on tehtud, siis tõttu me pakuksime siis üks sõnastuse välja. Et kui see on ka juriidiliselt korrektne, ehk siis siin ei ole juriidilist ebakõla, et siis me teeksime ettepaneku, et see võiks siin olla just nimelt sellepärast, et see nii-öelda rahastamisalus oleks läbinähtav. Nii et kui juriidiliselt on korrektne, siis me palume seda toetada ja mis puudutab seda 50% nõuvad, siis ma loodan, et volikogu liikmed seda toetavad, mis puudutab siis spoku hindamist. Point oli puht lihtsalt see, et me ei tegitaks endale olukorda, kus me peaksime pidevalt mõtlema selle üle, et
mis nüüd edasi saab, kui seda 10 hääletajat kokku ei tule. Et see on nagu üks aspekt ja samuti meie saadikrühm palub toetada kirjas olevat varianti, ehk siis see oma osalus või kaasrahastus oleks 10% projektide juures, nii nagu esialgu kirjas on olnud, puht sellepärast, et nii nagu ka MTÜ-de esindajad tõid välja, et ei hakkaks olema sellest kunstlikku 30% välja venitamist, mis on ju ka juhtunud, või vähemasti mida nad tõid välja, mis võib olla ohukohaks. Nii et palume nendele ettepanekutele teie poolt häält ja loodan, et see teine lugemine täna saab ka edukalt lõpetatud. Aitäh! Aitäh! Sõnavõttu soove veel, volikogu liikmed. Jah, palun, Helmut. Aitäh! Ma tegelikult võtan sõna ühes sellises grupis toetustest, mis nüüd tuli juurde muude toetuste liigina. Ehk kohalike kogukondi kaasavate tegevuste ja asumipõhiste tegevuste toetamine. Ja pean seda Viljandi puhul eraldi oluliseks rõhutada, ta komisjonis oli ka meil sellise suht ebamäärasel moel arutusel, seda võiks oluliselt rohkem arutada, ma arvan, et selleks ei ole see kord, mida me praegu suhteliselt kiires korras võtame vastu selle aastal toimimiseks, aga suuremas perspektiivis vääriks arutamist ja selle väga heaks näiteks oli ikkagi rahvusasti tantsapäevad, mille puhul Viljandis kogukondlikus käivitus, olgu selle näiteks kas või täna aiakohvikud, õuekohvikud, terve hulk muid ettevõtmisi, kogukonna põhiselt toimetab ka jalgpalli kogukond Viljandis, just nimelt ka linnaosades, koolistaadionidel. Noh, väga hästi on see toimema läinud ka kaasava eelarve printsiipide ettevalmistamisel just sellistes aedlinnaosades, aga magala linnaosad on natuke vähem järgi tulnud. See on asi, mida täna terve maailm arvestab ja Viljandi on selles mõttes unikaalne linn oma juba ajalooliselt välja kui need kogukondade linnaosadega ja see vajaks tuleviku perspektiivis oluliselt rohkem toetamist. Aitäh! Nii jah, aitäh! Peep, ole hea. Aitäh. Mina olin see, kes eelarve komissionis tegi ettepaneku, et 10% ka oma finansseerimist on liiga vähe. Ja ma olen praegu ka selle arvamusel. Et ma olen väga hästi kursis nende inimeste tegevusega, kes tahavad midagi head teha oma eluvaldkondades, aga siiski arvan ka seda, et need küsijad peaksid olema natukene elujõulisemad kui ainult 10%. Meenutan, et siiamaani on see 70%. Ja kui teha nüüd väikene nüke 10%-st kõrgemale, ehk 30% peale, siis igal juhul on see 40% võrra madalam kui siiamaani. Ja kõik on ju hakkama saanud. Nii et elujõulisus huvides ja ka selle huvides, et ei tuleks liiga palju sellise projekte, kus oma väikese panusega tahetaks ka linnakest saada 90% projekti katet, ma arvan, et selle ärahoidmiseks võiks olla siiski oma osalus suurem kui 10%. Ja ma tõin ka näite eelarvekomissionist on ka siin, et kui ta jääb 10% peale, siis kindlasti ma teen projekti, et kutsuda Tõnis Mägi esinema Peetri Mõisa oma koduhoovi minule naisele ja võib-olla ka paarile lapselapsele. 10% ma ikka seda raha leian, aitäh. Kas sa tegid mingi ettepaneku praegu? Ei, ma ei teinud ühtegi muud ettepaneku, kui 30 oli, ma põhendasin 30. Ja selge, 10 ja 30. Nii, jah, palun. Aitäh, pigem lühirepliigina võib-olla, et selle kuludokumentide koopiate osas, et me ju usaldame oma ausaid linnakodanike ja no ma arvan, et piisab, kui nad ikkagi. Et me tekitame sellega lisakoormust, lisatööd, kui need kuludokumentid veel ka paperil on, kes sellega tegeleb. Aitäh. Aitäh. Kas on veel? Jah,
siin on. Liis on enne. Kommenteeriks neid kuludokumente. See tegelikult ei ole lisatöö ja olles oma erinevate töökohtade alt päris palju projekti taotlusi teinud ja ka aruandeid täitnud, siis ma pean tunnistama, et Viljandi linna aruanduskeskkond on esimene, kes neid ei küsi. Et minu mõelest on üsna elementaarne, et kui ma, nii kui nii on need kuludokumentid, kui me usaldame, need kuludokumentid on olemas, siis on tegelikult üks arvuti klõps need sinna ka lisada ja siis on ka ametnikul vajadusel võimalik neid koheselt kontrollida ilma uuesti ühendust võtmata. See ei tähenda, et need ametlikud peavad neid kõiki läbi vaatama hakkama, aga pisteist kontrolli teha on neil seda võrra oluliselt lihtsam ja taotlejatel on ka oluliselt nii-öelda aruannet täites on ikkagi vastutustunne mõnevõrra suurem ja minu mõelest see võiks olla. Aitäh. Tonio. Liis rääkis esimese poole ära väga õige jutt, et kui sa pead nii kui nii selle dokumendi numbri välja võtma, siis kas sa paned selle faili kaasa või paneb suurt ajalist kadu ei ole, aga B-poole lohutuseks, et olles ise ühe komissioni indaja, et komissioni liikmed vaatavad väga seda. Täna on juttu, et vähemalt 10% peaks olema oma finansseerimine. Kuna taotlase nii kui nii on rohkem, siis loomulikult alati vaatakse ka seda, kellel on rohkem oma finansseerimist ja seda ka arvestatakse. Tuleb komissioni liikmed usaldada. Aitäh. Aitäh. Veel sõnavõttu soove ei olnud. Marika, sa soovisid ka seda ühte ettepanekut kommenteerida. Ole hea. Ja, lugupeetud volikogu, ma tahan, et kui seinale saaks palun paragrafi 11 lõike 6, siis pärast seda sulgudes olevat osa, kuhu võiks dokumendi lisada, on tegelikult selline lause, nagu iga taotletud eelarverea juurde võib aruande esitaja lisada kuludokumentide ja nende maksmist tõendavate dokumentide koopiad. Kui nüüd niimoodi muuta, siis, noh, siis on korrektne öelda, et tuleb esitajal lisada. Et võib-olla noh, see lause on juba seal olemas sellisel moel. Ma rohkem ei tahtnud öelda, et... Ja Liis, palun. Esimene mõte oli meil ka see, et võib asendada tuleb või pea, aga mul tundub, et see viimane rida, täpsustu, kui ma eksin, ei käib nagu terve eelarve kõikide kuluridade kohta, aga see eelviimane lause käib konkreetselt linna toetusest saatud eelarve ridade kohta. Me iga juhul tahame ainult linna toetusest kasutud summade kohta dokumentide kas ridadena või esitatud. Ja siis oleks see muudatus ettepanek koos sõnaga tuleb, võib asendatud tuleb. Ja saime aru. Nii. Ja palun. Aitäh. Võib-olla ma ei ole kõik asjaga kursis, aga ma lugesin selle kiirkorras nüüd veel läbi selle paperi. Seal ei ole ühtegi punkti, mis ütleb, et komissionil oleks õigus panna oma finansseerimise suurusi järgi järjekorda projekt. Nii, aitäh. Veel sõnavõtusoove. Ei ole sõnavõtusoove rohkem. Lõpsõna soovi. Jaanika. Palun toetada eelnõud. Toetada eelnõud. Nii, aga enne kui me läheme lõppääletuse juurde, peame me läbi vaatama muudatusettepanekuid, ettepanekud, mida on siin hulganisti kokku 8. Ja me vaatame nüüd üks aaval läbi. Eelarve ja arengukomissionist on tulnud esimene muudatusettepanek. Kas sa Elika saad ka ekraanile? Paragraaf 4 lõige 1 punkti 3 lisada juurde lisaks rahalistele võlgnevustele ka aruande võlgnevus. Nii, on kõigile nähtav. Kas keegi nõuab selle hääletamist? Ei nõua. Kõik on nõus. Teine muudatusettepanek, paragraaf 4 lõige 1 punkt 7 oma ja kaasfinansieringu määraks vähemalt 30% kogu maksumusest. Nii on kõigile näha. Kas keegi nõuab selle hääletamist? Jah, palun. Hääletamist, jah. Nii, siis jääb, nii, me, ma saan aru, et me peame hääletama alternatiive 10 ja 30. Et 10 on siin varasemalt ja ettepanek muudatusega on muuta see 30, et te kõik aru saate. Ja tuleb konkureeriv hääletus.
et ma panen kõigepealt selle muudatusettepaneku hääletusele ehk 30% ja siis 10%. Ja kumb ettepanek saab rohkem hääli, see siis on saanud volikogu poolse heakskiidu. Nii, lugupeetud volikogu liikmed, kes on selle poolt, et toetada esitatud muudatusettepanekut ehk 30%-list projektide oma finantseeringut, oma ja kaasfinantseeringut. Palun hääletada. Nii, ole hea, loe nüüd. 13 Arriga koos. 13 selle ettepaneku poolt. Aitäh. Kes on selle poolt, et toetada 10%-list kaasi oma finantseeringut? Palun hääletada. Üksteist. Erapooletuid ja vastu ei saa olla, meid on 24, nii et seega leidis toetust 30%-ne oma ja kaasfinanseering. Kolmas muudatusettepanek. Paragraf 7, lõige 6, hindamislehtede osalusprotsent 50, 80 asemel. Kas keegi nõuab selle hääletamist? Ei nõua. Neljas muudatusettepanek, paragraf 2, lõige 1, punkt 1, täiendada mõistet projekti toetus, toetusorganisatsioonile. Kas keegi nõuab selle hääletamist? Ei nõua. Järgmine muudatusettepanek, viies on nüüd juba hariduskomissioni poolne muudatusettepanek. Kas seda te juba hääletasite? See on sama, mis eelarve. Kas see on sama, mis eelarve? Võlgnevustele ka aruande võlgnevus. Jah, tõepoolest, see on meil sisuliselt sama, on hääletatud. Järgmine muudatusettepanek on paragraaf 4 lõige 1 punkti 8, võtta välja sõnapaar spordi või kultuuri valdkonna. Ja, kas keegi nõuab selle hääletamist? Ei nõua. Seitsmes muudatusettepanek, lisada paragraaf 7 lõikes 5 sõna kas ette koma. Väga oluline muudatusettepanek. Nii, koma on lisatud, kollaseks tehtud. Keegi hääletamist ei nõua. Ja viimane muudatusettepanek, mis nüüd täna laekus sotsiaaldemokraatidelt, on siis, kus ta meil on nüüd, võtame ka ette. See oli muudatusettepanek, mille üle me siin pikemalt arutasime. On ekraanil? Ei ole, tuli ekraanile. Seal siis tuleb ka sõna... sõna... Ta, nii nagu Marika pakkud, et viimane lause seal ja siis võib asemel tuleb... Nii, oot üks hetki, jah. Et, nii, aga siia jääb see lisa ikka juurde, eks ole? Ei jää. Selge. Üks hetk kohe, et me kõik ühtemoodi aru saame. Siia, siis see võib... Või asemel tuleb, tuleb. Nii. Sõna tuleb ka. Tuleb, jah. Võib asemele. Esitajal, jah. Nii, kas keegi nõuab selle hääletamist? Ei nõua. Siis me oleme kõik muudatusettepanekud läbi vaadanud. Ja head kolleegid, ma panen hääletusele, kes on selle poolt, et võtta vastu määrus Viljandi linna eelarvest mittetulundusliku tegevuse toetamise kord nende muudatustega, mis me siin praegu hääletasime. Palun hääletada. Mist on 24? Ja 24 poolt, vastu ja erapooletuid ei ole. Oleme määruse vastu võtnud.
Kolmas päevakorrapunkt täna, loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks Leola 12A hoone energiatõhusaks muutmiseks. Ettekandja Kalvi Märtin, palun. Aitäh. Valitsus on esitanud volikogule eelnõu, nagu koosoleku juhataja ütles, Leola 12A hoone energiatõhusaks muutmiseks. Ja põhjus, et see eelnõu on siin, on see, et kui meil see taotlus rahuldatakse ja otsustame ka raha vastu võtta, on vajalik ka meie enda omaosalus ja selle suuruseks on 250 000 eurot. Juht on siis Leola 12A hoonest, see on niinimetatud sotsiaalmaja, selle hoone energiatõhususe näitajate ja ülalpidamiskulude vähendamise olulisust on ka meie linna arengukavas ära nimetatud. Ja algselt oli see selle hoone rekonstrueerimine kavas sel aastal, kuid sel aastal ei õnnestunud või õigemini õnnestunud, ei tekinud ühtegi meedet, kus seda raha taotleda. Nii et kui eelarvet sel aastal vaadati, siis 200 000 sihtfinanseeringut ja 2 000 omaosalust on ka sel aastal eelarves, aga sel aastal jäävad need asjad kindlasti tegemata. Ja ongi siis selle kohta minu poolt kõik, et vastan küsimustele. Aitäh. Kas on küsimusi? Ei ole. Kaasettekandja Helmut Tallema, eelarve arengukomisjon, palun. Küsimused ei ole. Marko Suvisild, majanduskomisjon. Majanduskomisjon toetab eelnõu. Küsimused? Ei ole küsimusi. Kas on sõnavõtu soove volikogu liikmetel? Ei ole. Lõppsõna soovi? Aitäh, ei. Kes on selle poolt, et vastu võtta otsus, loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks Leola 12A hoone energiatõhusaks muutmiseks? Palun hääletada. 22 või? 23, 1, 2, 22 poolt, vastu ei saanud olla 22. On Liis ja Tooni on saalist ära. Ja Jaak Allika. Siis on 21 poolt, vastu ja erapooletuid ei ole. Oleme otsuse vastu võtnud. Neljas päevakorrapunkt, loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks Viljandi jäätmejaama projekteerimisteenuse tellimiseks. Ettekandja Kalvi Märtin, palun. Ja aitäh. Ka käes olev eelnõu on selleks, et valitsus palub siis volikogult luba võtta varalisi kohustusi. Jutt on siis selles eelnõus jäätmejaamast. Summa, millest jutt käib, on siis ka selle eelnõu seletuskirjas teile kirjas ja näha. Projekti eeldatav maksumus on 118 000 ja meie linnapoolne summa, mis me peame sellest maksma, on 25%, mis on natuke alla 30 000. Raha me siis taotleme maakondade arengustrateegia elluviimise toetusmeetmest, nagu see on nimetatud siin MATA kava. Käesoleval ajal on siis hanke teade välja läinud. Täna käis ka üks võimalik projekteerija koha peal jäätmejaamas olukorraga tutvumas. See oli meil hanke tingimustes kirjas, et kõik huvilised, kes soovivad hankel osaleda, peavad jäätmejaama koha peal tutvuma. Selle jäätmejaama taustast nii palju, et 2012 aastal anti 10 aastaks Eesti keskkonna teenuste kätte jäätmejaam ja seal olev vara. Tänases seisus on seal jäätmejaamas seis öösega õnnetu. Kui te seal käinud olete näinud, noh, miks mõndagi ütleb, et seal pole seegi, et seal pole isegi vetiorganisatsiooni mitte. Nii et olukord on seal kehva ja alustada tuleb loomulikult meile projekteerimisest. Ehk õnnestub sagilt saada toetus, kui see projekt on valmis. Projekti hanke dokumentis on kirjas, et projekt tuleb koostada sellisena, et seda on ellu viia võimalik osade kaupa. Ja ma ei räägi kõikse rohkem.
Aitäh. Aitäh. Kas on küsimusi? Ei ole. Siis Elmut Tallema, eelarve arengu komisjon. Küsimusi? Ei ole Elmutile. Marko Suvisild, majanduskomisjon. Majanduskomisjon toetas Elmut. Küsimusi? Ei ole. Sõnavõttu soove volikogu liikmetel? Ei ole. Lõppsõna soovi? Ei ole. Kes on selle poolt, et vastu võtta otsus, loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks Viljandi jäätmejaama projekteerimisteenuse tellimiseks? Palun hääletada. 22 poolt, vastu erapooletud ei ole, otsus on vastu võetud. Viies päevakorrapunkt, loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks Viljandi Männimäe jalgpallihalli projekteerimise ehitustööde ostmiseks. Ettekandja Madis Timson, palun. Aitäh, austatud koosoleku juhataja, head volinikud. Nagu te kõik teate, siis Viljandi linn oli üks neist neljast omavalitsusest, kellele siis kultuuriministeeriumi poolt eraldati 1,5 miljonit eurot, et ehitada jalgpalli sisehall. Ja oleme liikunud nüüd seda teed edasi, ja oleme algatanud planeeringu ja sealt edasi siis kõik need vajalikud toimingud on selle hulgas. No, see projekt on suhteliselt ajakavan pingeline, seda raha saab kasutada järgmise aasta lõpuni. Hakkasime kohe projekteerima ja tahaksime tegelikult sellel aastal ikkagi kopa maasse lüüa, saab kindlasti aega ei tohi kaotada. Ja kuna me teie aasta tahame ikkagi selle hanke ära teha, sõlmida lepingu enne 15. novembrit, siis me võtame ju kohustusi ka järgmiseks aastaks ja sellepärast see eelnõu siin teie ees on. Ja ega ma rohkem ei oskagi öelda nii nagu eelmine eelnõu, et kohustusi tahaks võtta 2001, et ülemine vaasta ja sellepärast ta siis on. Et minu poolt kõik, aitäh. Aitäh, kas on küsimusi? Jah, palun. Kas ikka kausipäästa tuleb? Kausipäästi kohta ma ei oska öelda, eks selgub projekteerimise käigus. Veel küsimusi? Ei ole rohkem küsimusi. Siis Elmut Tallema, eelarve arengu komisjon. Aitäh, eelarve arengu komisjon toetas eelnõu ja jalgpalli rajamist. Arutelu oli põhjalik, lisaks meile väideti, et see hüppeväljak tuleb, hüppekast tuleb. Minu enda mure oli ja komisjonis arutasime selle üle, et ta vastaks kõigile nõuetele, ka nendele, mis veel tulemas on siis, et kui saaks seal mängida ka sees kõrtasemel jalgpalli, Viljandi jalgpalliklubi läheb üha kõvemaks ja kindlasti oleks hea seal ka neid töid teha. Ja mis on hea, mida ma kutsun nüüd juba pooleldi enda sõna võtuna, aga ma ei hakka mitu korda siia tulema, et siin on hea, et ta läheb läbi spordikeskuse, me saame käibemaksu stavaneda sisuliselt, kuna ka siin on välja rentimised ja ma arvan, et seda tasuks meil palju kiiremini mõelda ka teiste spordiväljakud osas linnas, mida me oleme, noh, vähemalt 10 aastat on jutuks olnud ja laual olnud. Mitmel pool mujalgi, kus ka rentimine toimub, me maksame käibemaksuna päris suuri summasid, eriti projekti taotluste puhul. Aitäh. Aitäh. Küsimusi? Jaa, palun. Eelarve arengu komisjonis tekis meil küsimus, et mis on selle jalgpalli halli võimalikult halduskulut. Linnapea ei osanud siis öelda, ja ma sain aru, et ta volikogu ajaks orienteeruvalt ütleb, mis need võiksid olla. Ma oletan valesti, et Raie sellest ka eelarve komisjonis rääkis või Jaak? Et kui sa ei rääkinud, siis väga vabandan, aga kui sa rääkisid, siis ma kordan üle. Et jah, me oleme, ikka mitte mina, aga Jaak ja Mati Jürisson, spordikeskuse pealik, on kalkuleerinud natukene neid kulusi. Eeskujuks on võetud Tallinnas, mitte eeskujuks, aga nofileks baasiks Tallinna sõlehall. Peab arvestama ka seda, et
et kulud natukene võivad nihkuda siia-sinna, sellepärast, et see kõik oleneb temperatuurist ja nii edasi. Aga nii palju, kui praeguseni oleme jõudnud, siis elekter 20 000 eurot aastas, umbes kütte sama, vesi 2000, noh, paneme juurde sinna ka muud korrashoiud, et siis halduskulu on aastas umbes 75 000, aga kui me sinna kõrvale paneme, me plaanime seda asja hakata ikkagi müüma välja, et siis isegi no, plaani järgi saame 2000 eurot rohkem müügist, aga noh, see on praegune plaan. Aga Jaak, äkki tahad midagi lisada? Püüame selle reaguse jooksvatest tuludest, et me proovime selle hoida nullis. Kapitali kulus tuleb meil sisuliselt tegelikult linnavälist rahana ja päris äriplaani jõukkalihall juba ärimehelistes mõistutõtetes tõenäoliselt välja ei kannataks niimoodi. Nii et me täna proovime seda teha nulliga. Me oleme teinud sellest näits hinnakirja läbi kalkuleerinud välja müüdavate tundide arvu, arvestades ka jalgpalli enda hooajasust. Sees mängitakse 5, võib-olla 6 kuud, sõltub, kuidas on kolikaks jalgpalliga valdavalt välja. Nii et seal on 1600 ja 1800 aastase välja müüdava tunni vahel. Oleme arvestanud nii klubidele müüdavaid tunde kui koolidele müüdavaid tunde. Ja kõik see üks osa on ka sisekäidele lendavada. See on okei. Ja kui me saame jooksvatud kulud kaetud, siis on minu hinnangul see 50-60 okei tulemus. Tallinna halli kulud, kus me siis kolleegiga nõu pidasime, olid eelmistel aastatel 80-90 000 euro juures. Aga teil oli seal üks oli see äpardus 25 000 eurone ja teisel aastal oli 50 000 eurone mahalõpmine üles panemine. Et see on nende jooksvad kulud siis. Seal tegime tuletise, meil on ka nende halli andmed kilovattides tarvimises. Ja praegusel ajahetkel täpsemalt ei ole mõistlikult programmeerida seda. Me saame projekteerimisandmed, eeldatavad tehnilised kulud, energia mahutust, selle saame teada projekteerimise jääks. Aitäh! Kas on veel küsimusi? Ei ole. Nii, Marko Suvisild. Toetas, jah. Nii, küsimusi ei ole. Sõnavõttu soove. Ei ole, lõppsõnasoovi. Ei, aitäh. Ütlen, et see tõesti, mille tempo on väga kiire, et praktiselt täna oligi internetis, Skype'is koosolek ja loodame, et kõik sujub. Aitäh. Palun toetada. Kes on selle poolt, et vastu võtta otsus, loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks Viljandi Männime jalgpallihalli projekteerimise ehitustööde ostmiseks. Palun hääletada. Vist on kõik. 22 poolt vastu erapooletud ei ole, otsus on vastu võetud. Uues päevakorrapunkt. Investeeringutoetuse taotlemiseks projektide nimekirja kinnitamine. Ettekandja Madis Timpson, palun. Härra volikogu esimees, lugupeetud volinikud. 2020. Aasta lisaeelarvega, riigi lisaeelarvega määrati omavalitsustele 130 miljonit eurot investeerimistoetust. Eks ta on natukene selle koronaviirusega seotud ja palju seotud. Ja see riigi eesmärk oli vähendada siis negatiivseid mõjusi majandusele ja hoida majandust nagu ka võimalikult palju käimas. Viljandi linna osa sellest 130 miljonist oli 860 000, mis eraldati siis Viljandi linnale. Ja selle raha kasutamise siis nagu võimalikus on nendele projektidele, mis ei olnud siis 20. Aasta eelarves ega lisaeelarves ega ka hankeplaanis. Ehk siis uued asjad kõik.
Viljandi linnavalitsus arutas seda teemat ja leidis, et volikogu ette, kuna volikogu peab kinnitama selle nimekirja, siis volikogu ette on mõistlik tulla kolme objektiga. Üks objekt on siis Tallinna tänava rekonstrueerimine siin samas, mis Sakala keskuse ees käib. Ja see on siis summa 354 000 ümmarguselt. Siis teine objekt oleks sama Männimäe jalgpallihalli projekteerimine ja ehitamine. See oleks umbes 450 000 ja 56 000 läheks siis Viljandi huvikooli tehnika ringi renoveerimisel, rekonstrueerimisel Paala linna kooli all, kes on seal käinud, teab, et see on tühi ruum ja et oleks mõistlik korda teha, tehnika ringi laiendada, et ei oleks ainult võib-olla laevamodellistid, aga on ka need, kõik need droonindus ja see asi ka kõik seal ühes kohas koos ja selleks siis, et need ruume korda teha läheb, sooviksime volikogu käest saada jah sõna ja 56 000. Ja sellepärast me siia olemegi tulnud volikogu ette, kuna kord näeb ette, et me peaksime volikogu käest loa saama. Minu poolt kõik. Aitäh. Aitäh. Kas on küsimusi? Ja palun. Siin on 450 000 umbes, et see 300 000 järgmise aasta eelarve plaan. Jah. Veel küsimusi? Ei ole rohkem. Helmut Allema, eelarve arengukomisjon. Eelarve arengukomisjon toetab eelarve ja nimekirja. Küsimusi? Ei ole. Marko Suvisild, majanduskomisjon. Majanduskomisjon toetab eelarve. Küsimusi? Ei ole. Kas on sõnavõttu soove? Ei ole lõpsõna. Ei, aitäh, palun toetada. Kes on selle poolt, et vastu võtta otsus investeeringutoetuse taotlemiseks projektide nimekirja kinnitamine? Palun hääletada. 21 Helmerit eelarvissaalis. 21 poolt vastu ja erapooletuid ei ole. Oleme otsus vastu võtnud. 7. päevakorrapunkt. Hoonestusõigusega koormatud kinnistu võõrandamine. Ettekandja Kalvi Märtin, palun. Tiie Puieste 8 kinnistu hoonestusõiguse võõrandas mõned ajad tagasi Viljandi linn. Ja nüüd on siis hoonestusõiguse omanikud hoonestusõiguse lepinguga võetud tingimused täitnud, isegi veel enam kui täitnud. Neil on lausa kasutusluba selle loonele väljastatud sel aastal ja nad on esitanud avalduse sooviga see kinnistu endal osta. Võõrandamise hind on 2137 eurot ja palun siis volikogul toetada seda soovi. Aitäh. Kas on küsimusi? Ei ole. Marko Suvisild, majanduskomisjon, palun. Majanduskomisjon. Küsimusi? Ei ole. Helmut Tallema, eelarve arengukomisjon. Komisjon toetada. Küsimusi? Helmutile ei ole. Kas on sõnavõttu soove? Ei ole. Lõpsõna soov? Ei ole. Kes on selle poolt, et vastu võtta otsus? Hoonestusõigusega koormatud kinnistu võõrandamine. Palun hääletada. 21 või? Aitäh. 21 poolt. Vastu erapooletud ei ole. Otsus on vastu võetud. 8. päevakorrapunkt. Lapsele ja last kasvatavale isikule tugi isiku teenuse osutamise kord. Ettekandja Jaanika Kedvil, palun. Lugupeetud volikogu, tees on siis eelnõu, mille eesmärgiks on sotsiaalhoolekande seaduse alusel lastele ja lastega peredele osutatava tugiisiku teenuse osutamise korra kaasajastamine. Selle eelnõuga täpsustatakse määruse sõnastust ja tehakse vajalikud täiendused eelkõige seetõttu, et need oleksid selgemad ja täpsemad teenuse taotlejale, samuti ka sotsiaalameti ametnikele nimetatud määrusel lastele ja last kasvatavatele isikutele tugiisiku teenusel teenust määravad. Ja noh, lühidalt öeldes on see siis kõik nii-öelda sõnastuse täpsustamine inimese jaoks midagi ei muutu, kui muutub, siis muutub selgemaks ja arusaadavamaks. Aitäh. Kas on küsimusi? Ei ole. Heiki Raudla, sotsiaalkomisjon, palun.
Sotsiaalkomisjon toetas. Küsimusi ei ole. Tiit Jürman, hariduskomisjon. Hariduskomisjon toetas. Küsimusi ei ole. Kas on sõnavõttu soove? Ei ole. Lõppsõna soovi. Ei, et. Kes on selle poolt, et vastu võtta määrus lapsele ja last kasvatavale isikule tugi isiku teenuse osutamise kord? Palun hääletada. 20. Helmen on lahku. Helmen. Enne mul ligi. 21 hallis. On 21. 21 poolt. Vastu erapooletud ei ole. 21. Jah, aitäh. Määrus on vastu võetud. 9. päevakorrapunkt. Sotsiaalteenuste määruste muutmine. Ettekandja Jaanika Kedvil, palun. Jah. Ja selle eelnõuga siis muudetakse 11 sotsiaalteenuste osutamise korda. Need korrad, mida siis muudetakse, on siin seletuskirjas kenasti ära toodud. Ja taaskord eelnõuga täpsustatakse määruse sõnastust ja tehakse vajalikud täiendused eelkõige seetõttu, et ka need oleksid selgemad ja täpsemad linnakodanikele, kes sotsiaalteenuseid taotlevad. Palun eelnõu toetada. Aitäh. Kas on küsimusi? Ettekandjale ei ole. Heiki Raudla, sotsiaalkomisjon, palun. Toetada eelnõu. Sotsiaalkomisjoni küsimusi ei ole. Kas on sõnavõttu soove volikogu liikmetel? Ei ole. Lõppsõna soovi? Ei. Ei ole. Kes on selle poolt, et vastu võtta määrus, sotsiaalteenuste määruste muutmine, palun hääletada. 22 poolt, vastu ja erapooletud ei ole, määrus on vastu võetud. 10. päevakorrapunkt on volikogu kirjavahetus, aga head kolleegid, ei ole millestki informeerida, vahepeal ei ole ühtegi kirja volikogule saabunud ja volikogu enda poolt ei ole ka mingit initsiatiivi näidanud kirjalikus vormis, nii et kirjavahetust toiminud ei ole. Välja arvatud tänane volikogus esitatud muudatusettepanek, tõesti see on saabunud. Jah, aga palun. Palun volikogu esimehe arvamust ühe asja kohta. Et kuidas on võimalik see, et volikogu liige viis istungit järjest, ei osale istungil, seal juures ei ole füüsiliselt osalenud ühelgi enda komisjoni istungil ja ometigi on ta volikogu liige ja sellel ei ole järgnud mitte ühtegi sanktsiooni. Et mida volikogu sellest asjast peaks arvama? Ega volikogu, ma nii palju ütlen, et ega volikogu ei saa ega peagi midagi arvama, et me volikogus oleme siin ju kõik saanud ühesuguse mandaadi valijatelt, et küsimus on seaduses ja mida ütleb seadus, linnasekretär oskab kommenteerida. Lugu on selline, et kui inimene on kolm korda puudunud ja teeb taotluse, et ta soovib ikkagi jätkata volikogu liikmena, siis tal see võimalus on, et selle kohta otseselt mingit seaduse pügalat ei ole, aga see kord on kunagi juba olnud ja olen esitanud küsimuse selle kohta riigi valimiskomisjonile ja vastuses on sellise, et selline volikogu liikme õigus on. Nii on. Ja. Siis ma jätkaks enda protseduurilist küsimust, et sisuliselt see just kui tähendab seda, et volikogu liikmed võivad lihtsalt oma ametikohustusi mitte täita, lihtsalt kirjutades iga kolme kuu tagant, et palun jätka mulle minu mandaat alles. Ehk siis minu küsimus on, et kas volikogu esimees on, kas volikogu esimees soovitaks sellele saadikul oma mandaat peatada ja lasta mandaati täita isikul, kes suudab enda ameti ülesandeid täita? Aitäh. Jah, mina saan seda kindlasti teha ja ma võin öelda, et ma seda siis ka teen. Täna on meil on Valter Vaha, kes on puudunud üle kolme korra ja Tõnu Juul on praegu tänasega ka kolm korda puudunud, nii et ma püüan nende mõlema volikogu liikmega ühendust võtta ja teada saada nende kavatsused ja tegevusplaani, aga nii nagu ma ütlesin, mingisugust allussuhet mul ei ole, mul on võimalus ainult küsida ja teada saada, mida volikogu liige siis ise kavatseb teha.
Peep, jah. Mul on ka küsimus volikogu esimehele, aga nii nagu see varasem praktika on, et tegelikult sisu on natuke teine, aga mul ei ole õiget kohta, kus seda väljendada. Et kas oleks esimehe arvates võimalik, et kõik saadikurühmad esitavad 1. septembriks omad kirjalikud ettepanekud volikogu töö ja kodukorra muutmiseks, et me saaksime septembrikuus selle asjaga edasi minna. Aitäh! Aitäh! Jah, ma arvan, et see on väga mõistlik ettepanek. Me oleme siin ju seda arutanud, et kodukord vajaks värskendamist ja uuendamist ja eriti nüüd tulenevalt sellest eriolukorrast, kus me volikogu tööd ju ümber korraldasime jooksvalt ja saime ka teatud kogemuse, kuidas nii-öelda kombineeritud olukorras töötada. Nii et võiksime teha küll ja mul on ka ettepanek ja võib-olla teeme kirja ka siis kõigile fraktsioonidele, et teha ettepanekud volikogu töö ümber korraldamiseks. Nii tulenevalt nüüd eriolukorra kogemusest, aga kui ka muus osas, mis volikogu tööd puudutab varasemalt, et kui kellelgi on häid ettepanekud, siis lepime kokku, et kõik fraktsioonid teevad. Et me teeme kirja ka kõikidele fraktsiooni esimestele. Elmen. Suur aitäh. Mul on küsimus seoses Johan Mardi küsimusega, selle jätku küsimus, et mina ei mäleta, aga see ei tähenda, et seda ei ole, et võib-olla lihtsalt ma ei mäleta. Teised võib-olla mäletavad kõik. Ma ei mäleta, et volikogu kirja vahetusel oleks meil olnud kiri Walter Vaha avaldus. Kui antakse volikogu kirjavahest ülevaadet, siis mina sellist avaldust või sellist ei mäleta. Aga see ei tähenda, et seda ei ole. Et kui see nii on ja see on laekunud ja seda on ka meile tutvustatud siin, siis ma lihtsalt ei mäleta. Aitäh. Volikogul ei ole sellist kirja. See kirja on valimiskomissionile, kelle pädevus see on. Elmut, ole hea. Igati toetan Peepu ettepanekud, aga ma läheksid veel edasi, et meil eestseisus, kuhu kuuluvad kõik saadikurühmad esimehed ja komisjonid esimehed, füüsiliselt kogunend ei ole, et minu ettepanek on, või küsimus on, et kas me ei võiks siis koguneda pärast need ettepanekud tegemist ja seda asja menetleda füüsiliselt eestseisuse kogunedes. Aitäh. No kindlasti, aga võib-olla me praegu ruttame ette, et teeme esialgu nii, et lepime kokku, et me kõik mõtleme ja esitame oma ettepanekud, kui meil on. Ja siis arutame edasi, kuidas me käitume. Et loomulikult me peame need üheskus läbi arutama. Eestseisus on kindlasti üks koht, kus me seda teeme, aga võib-olla on vaja veel teha väiksemas või suuremas ringis ja kindlasti ka komissionides. Vaatame, kui palju neid ettepanekuid laekub ja kui elavaks see arutelu kujuneb. Nii. Tundub, et rohkem praegu volikogu töökohta küsimusi ei ole. Siis on volikogu, ei, siis meil on linnavalitsuse info veel. Ja palun. Aitäh, head volinikud. Suvi on juba nüüd kätte jõudnud ja nii on ka linnavalitsuses. Mõned inimesed puhkavad, mõned lähevad, mõni juba tuleb puhkuselt. Valmistume siis suveks, see tähendab eelkõige siis hangete ettevalmistusi. Koolide lõpp oli, osalesime Jaanikaga interaktiivselt või selles mõttes, et füüsiliselt kohal ei käinud, andsime oma head sõnad kaasa ja siis näidati neid ekraani pealt. Ja mis meil on? No, kõigepealt ma ütlen seda, et ei tulumaksu laekumist ei ole täna teile öelda, nii nagu eelmine kordki, et lihtsalt ei ole, riik ei ole meil seda veel saatnud, kuna volikokku on ka varem, aga võiks kokku leppida, et ma saadan selle fraktsioonidele siis või saadikurühmadele, kui meil see on olemas, et see on arvatavasti peale Jaani. Et siis saab sellega korda. Kolime siis või juba lõppfaasis selle lasteaia, ehk siis vabaduse pesa, nagu me nimetame, hoones siis, õigesse hoonesse, mis nüüd saab valmis. See vabaduse plats 6, see on 26. kell 12, on lammutamine, et olete kõik oodatud sinna, kes soovib vaadata või niimoodi.
lammutamine läheb maksma 59 000 eurot, millest me siis toetusena oleme saanud 51 000, et linnale läheb see lammutamine 8000 maksma. Aga oleme tegelenud eelarvestrateegiaga, esimest korda käis see komisjon sel nädalal siis koos, mis volikogu poolt oli ka Elmut seal, ja prognoosime, vaatame, täpsustame ja tegelikult tahaks augusti 3. suures osas lukku panna ja siis saata volikogu poole teele. Töötuse määr Viljandi maakonnas 6,2%, eelmisel aastal oli see 5%, me tegelikult, kui Eesti keskmine on 7,9, siis me oleme päris hästi. Positiivne on see, et linnakassas on tänase päeva seisuga 5,3 miljonit eurot. Rahanduse poole pealt, ega siin kogu see suvi mõõdubki või noh, selle uue prognoosi ja eelarve strateegia valguses, et kuna arengukava meil on, noh, seda võib-olla nii palju ei pea üle vaatama, aga eelarve strateegiat on kindlasti vaja kõpitseda. Mis siis veel? Siis Vabaduse plats 6-st ma rääkisin, et 26. kell 12 tuleb kopp. Praegu on ettevalmistustööd käivad, et tasitakse neid radiaatoreid ja asju sealt välja. Võtame vastu uusi linnakodanike Eliriga, need, mis koroonaaeg ära jäid, siis nüüd teeme värskes õhus Roosi aias ja loodetavasti kõik õnnestub. Väga suur lapsevanemate soov on vähemalt seal osaleda. See grillipesa, lasta ja mängupesa õppejoone ehitustööd on lõppenud. Kollektiiv kolis sisse 8. juunil, osate öeldes mina veel ei ole seal praegu käinud, nüüd kui ta seal päris niimoodi üle on antud. Margit on kutsunud küll, aga pole lihtsalt aega olnud, aga eks Margit oskab ise öelda paremini, kuidas lapsed ja lapsevanemad selle vastu on võtnud. Siis ikkagi veel räägin selle Vabaduse plats 6-st, et lammutustööd on planeeritud siis augusti lõpuks läbi, et oletavasti saame ka varem, aga nii ta on. Siis kõik need ehitused, Tallinna maant tänav ja need lähevad meil plaanipäraselt ja Järveotsa müük on meil ka kulgenud päris hästi, et me oleme müünud, tänaseks on olemas 30 kinnistul hoonestaja ja saadaval on veel 19 hoonestusõigust. Planeeringutest võib-olla nii palju, et planeeringud, nagu ma ütlesin juba, et jalgpallihall siin on võib-olla suuremaid planeeringuid, aga projektide läbivaatamisel torus on päris palju, aga ma tooks juba kaks suuremat, olulisemat välja, et üks on kindlasti Viljandi haigla, ehk siis tervikumi projekt, mis on esitatud meie projektikomissioni, menetlus käib, jätkub ja teine on siis Roodanav 9 spa ja konverentsiotelli eelprojekt on läbinud siis projektikomissioni märkustega ja nad tegelevad siis märkuste parandamisega ja riigi poolt võitame selle kogu selle projektiga, mis saavad teha enne, kui ehitus selle projekti ära kinnitame. Aga mul rohkem ei olegi midagi võib-olla, mis kõiki huvitab. Aitäh! Heiki, palun! Mul on selline küsimus, et kas seal Paaralinnas üks tee, mis plaatidega kaeti, et kas see on Vabaduse platsi plaatide taaskasutus? Mis tee see on selline? Ma ei tea, mis tee, et sa mõtled. Väike jupp sealt jäätise keoski juurest. Kas sa tead palju sellest? Mina ei tea. Millegi pärast arvan, et need on need plaadid, mis on kunagi võetud üles sealt Raekoja pargist ja selle uuendamisest jäänud asjad. Jah, Johan. Jah, Vist mikrofoni, jah, muidu Harri ei kuule. Harri on meil ju jätkuvalt veel koosolek. Korra tulen veel selle auditi juurde tagasi, et mis puhutab tegevustoetuste jagamist ja enne kõik see eelhindamine. Et komisjonis, revisjoni komisjonis sai räägitud, et sellest lähtuva, kuna dokumentatsioon on olnud mõnevõrra puudulik, et siis on ka küsitav selle protseduuri või protsessi läbipaistus, mille puhul sa ütlesid, et
et sa ei ole selle seisukohaga nõus, et läbipaistvus on siiski olnud tagatud. Et millal põhineb sinu hinnang, et see läbipaistvus on olnud siiski tagatud, olgugi et dokumentatsioon on olnud puudulik? Jaa, ma ütlesin selle lause ja selles mõttes, et mina ei mäleta, me oleme nüüd jaganud neid projekti toetusi 2017, kaks nädalat ma olin linnapea olnud, 18. peale ja mina ei mäleta, et me oleksime nii palju ettevalmistusi teinud ja majandusaasta aruandeid uurinud. Ma ei tea, kuhu need jäid siis need mingid protokollid või asjad, ma tõesti ei tea seda. Aga ma võin kiinitada, ma ei tea, kes seal liibisid seal linnapaitse istungil, et tegelikult ei olnud päris niimoodi, et mitte kuskil, ma ei tea, kus kohas linnast väljas poliitikud panid, anname raha siia sinna, et no, päris nii ta ei toimunud. Ja. Võt. Või mitte, vaid seal läbi. Kuidas on tagatud seal läbi? Noh, ma olen selles osas nõus, et kui need protokolle seal ei olnud, et siis ta jätab mulje, et ta võib-olla ei olnud läbipaistev, aga sisulises mõttes ma arvan, et me tegime seal rohkem tööd kui viimased ajalt kokku. Ikkagi esimene aasta ja ka seal kaks nädalat olin olnud just ja teised olid ka sama värsked kui mina ja töötahe oli kõva. Aga ma ise ei protokollinud neid koosolekuid. Ma suhkasin oma vanades dokumentides ja vanades meilides, mis on sellest ajast pärit ja ausatudes võtsin ka ühendust meie haridusameti töötajaga, kes on praegu lapsepuhkusel ja me siiski leidsime selle hindamistabeli, kuigi tõesti ütleme, osad asjad olid dekreetimines väidetavalt ära hävitanud, aga selle hindamistabeli me ikkagi leidsime. Plus veel kirjavahetus nende majandusaasta aruannete osas, et ei saa öelda, et ta nagu selles mõttes läbipaistmatu on. No, Johan Mart ja siis on Tiit. Kokkuvõttes ikkagi see, et olgu, et protsess võis olla igati korrektne ja selles ma üldiselt ei kahtlegi, aga igal juhul avalik võim peab olema ka läbipaistev, ehk siis ma loodan, et see dokumentatsioon vähemasti on kontrollerile tulevikus ka kätte saadav. Aga nüüd minu teine küsimus puudutab enne kõike seda, mis puudutab Järveotsa krunti, ehk siis on olnud nüüd küsimus see, et kuidas seda ehitustegevus seal läbi viia, kui see asfalteerimistöö on seal tehtud, ehk siis on mõningaid raskusi see valmistanud, mis tõttu ehitajad kasutavad seda terviseraja sissepääsu või teise rada enda sissepääsuna, olgugi, et märk tegelikult seda selgelt keelab. Ehk siis minu küsimus on, et kas linnavalitsus lihtsalt pigistab selle silma kinni või ta kuidagi muudab selle protsessi seal ka juriidiliselt korrektseks, ehk siis kas sinna tohib autodega ligi päästa või mitte, sest vastasel korral kohalikud elanikud või need, kes seal raja läheduses on, võivad ju iga kell linna poole pöörduda väga selge kaebusega. Ehk siis kuidas järgmised sammud välja näevad? Kalvi oskab täpsustada, aga seal terviseraja pealt tegelikult autot sõita ei tohi. Ja sellest me oleme teadlikud, mille oli plaan sinna ette midagi ka panna. Praegu ei ole veel, ma saan aru, aga ei, me teame seda. Ja see jutt, et asfalt on peal ja nüüd ei saa enam ehitusautot, et noh, see tegelikult nagu ei päde hästi. Ja Viljandis juba ole päris selge, kes liikluse üle järelvalet teostab, kas politsei või linnavalitsus. Tiit, sul oli küsimus. Ka minu hästi asine küsimus, et Koopi Oovil on munagi sillutistes seal väga suured määrd, et kas neid lähevad edasi kuskile kasutusse kunagi või jäävad need ehitama või mis nendega tehakse? No, Kalvi käest siin küsisin kiirelt järgi, et ikkagi 90% läheb taas kasutusse või läheb käiku siin samas, et täpselt midagi jääb üle küll natukene. Nii et 10%-le saad pretendeerida. Jah, seal tähemalt. Malle oli. Malle. Ma ei mäleta täpselt, kas see oli aprillikuu Sakala, igatahes aprill võib-olla märts, kus oli intervjuu linnapeaga ja ajakirjanik küsis, et mis saab kahandatavast veekeskusest. Teie vastus oli, et maikuus te vaatate asjale otsa ja siis te annate täpsema informatsiooni. Ma eeldan, et see asi oli nüüd see loodav veekeskus. Mis see seis praegu on? Täna on 18. Ma pean täpsustama, et kas see on see veekeskus, mis on Viljandi oma või see, mis tuleb alla järve. See, mida kavandab siia Kusma.
Sellega on niimoodi, ma nüüd ei mäleta peast, kas ma ütlesin, et ma maigust tulen tagasi, ma ütlesin kindlasti seda, et ma saan ettevõtjast aru, kui ta peatas oma selle projekteerimise. Et olukord on, ma rääksin taga, ta ütles, et ka tema ka ju ei tea, mis saama hakkab, tahaks jätkata. Aus vastus on see, et mais ma taga ei rääkinud, ütlen ausalt. Ja ma rääksin tegelikult selle investoriga ja tema kinnitas mulle, et plaan on jätkuvalt jõus, aga kuna olukord on selline, et sügiseni vaatavad, kuhu see maailm üldse liigub, et võib-olla on lihtsam praegu panna pidurit, aga noh, mahamatud nad veel ei ole ja aus vastus. Ja noh, kindlustunud annab see, et nad praegu käivad kõige seal projektikomissioonis ja oma projekte seal ikkagi tutvustamas ja tahavad saada kooskõlastusi. Aitäh. Helmut, ole hea. Kaks küsimust, mis tulenevad siit arutelude käigust. Korra küsin ära mõlemat. Eiki küsis kividest ja kividest on tegelikult päris mitu inimest, linna kesklinnas kandis elavat inimest, pöördunud minu poole ringi liikudes, et mis nendest kividest siin kesklinnas saab ja miks neid ei ole võimalik inimestele saada, kui me need kuhugi lihtsalt prügiks viime. Noh, kogu see kõnniteede kivide osa, mis siit üles võetakse, et noh, mis neist saab ja kas oleks võimalik veel teha siis nüüdki nendes osades, mis on veel olles inimestel jagada tasuta. Ja teine küsimus puudutab seda matkarada. No matkaraja kinnipanek on tegelikult selles mõttes problemaatiline, sest taga on see laerutamispaas. Ja see, noh, tegelikult me oleme detailplaneering või üldplaneering ka juba kavandab sellesse laerutamispaasi juurde pääsu läbi selle järgelt selama kvartel. No me oleme seni öelnud, et me seda teed valmis ei ehita, aga kui see, noh, nii probleemne on ja me tahame ta kinni panna, siis ilmselt tuleks seda mingil ajal teha, et kas meil see mõte on, millal selle juurde me jõuaksime. Kividest kokkulepe on niimoodi, et need kivid jäävad ehitaja. Tema peab siis tagama, et nad kuskile siit ära lähevad. Mis ta nendega teeb, mina ei tea, me omale küll ei võtnud mingit koostust, et me hakkame inimestele, kogume ta kokku ja hakkame kivi-kivi aval inimestele siis nagu onma, kellel vaja on. Kellel on vaja, võib ehitaja poole ju pöörduda. Üle eile nägin juhuslikud tänava peal Valdorf kooli majandusjuhatajat ja tema võttis mu käes kontakti, selle projektijuhi kontakti ja lubas pöörduda, et äkki saab vaat kaubale. Ma ei tea, kaugele ta jõudis. Aga mis see teine küsimus oli selles? See matkarada võib-olla arvusbaasi tee, mida üks tuudel väga palju. Ma ei tea, minu mõttes on see korras see tee selle. See on üks kord juba tasandud ja lähi nädalatas veel. Ei, ma mõtlen, et arvusbaasi täna selletab selle matkaraja. Põhimõtteliselt saab tuleks läbi sõita. Ja siit läheb otse. Ma tean, kui tule rohkem minu. Aga seda teed ei sinutas, et peaks paremaks vanaks täies, kui tuu kattis on nii, et võib kulu tuleb. Aga siis võiks natura, et teab kindi kannab üle. Peep on enne siis. Kõigepealt üks märkus asjaumilistele, kes järve otsal maju ehitavad, et ei tasu muretseda selle asfalti pärast. Kui asfalt on vileks ja katki läheb suure auto all, siis linnavalitsuse püha kohus anta mõne aasta pärast kordatud. Ja võib-olla uus kiht peale panna. Nii et tega ta siis autuks jääda ei saa. See on esiteks, aga nüüd järgu otsaga seoses on ka linna peale küsimus. Et vaatamata ajalehe Sakala väga pessimistikule arvamusele nende hoonestusõiguste müükide osas, on läinud isenesest valestusõigust on müüd väga hästi. Ja mul on suuke tunne, et varsti tuleb tehnis. Et kas Viljandi linn on alustamas ka Männimäe elamurajooni teise järjekorra detailplaneeringu? Aitäh! Aus vastus on, et momendil ei ole. Et meil on praegu plaanis seal järveotsaga lõpuni minna ja siis meil on kõigile planeeringutel on väike võimekus peal ja praegu meil on torus suurtematest Viljandi järveäärne see munitsipaalspa see planeering või noh see ja see hõlmab ka siis seda Rootänava kruusaauku sinna 10 krunti umbes. Aga seda teist etappi, jaa, ma olen ise ka seda mõelnud Kaldiga rääkinud ka niimoodi noh,
mitte ametlikult, aga ametlikult peitume, me ei ole arutanud seda linnavalitsuses, et mis me sellega teemegi, et kindlasti suur otsust ei peaks tulema võib-olla laiemalt kui linnavalitsus, et seal on erinevad nägemused, mõni arvab, et peaks tegema 3500-lised krundid, mõni arvab, et linnas natukene palju 3,5, praegu kõige suurem oli vist 1,8, 1,9 ma ei mäleta, selle esimeses selles reaas. Siis on minu poolem pöördunud võib-olla natukene eakamad inimesed, kes ütlevad, et nemad teeks hea meelega sellise väikese maja omale, ühe korruselise, kus oleks võib-olla autokoht ja oma maja vähemalt tükkine väikene, et ta ei tahagi mingisugust tuhandelist krunti, vaid 500 maksimum on ju küll. Et, aga me ei ole rääkinud seda, me arutanud ei ole. Ja. Nii, ja Priit, ole. Minu siis nii, et kui seda vabadusi kuus maanet lõukas, et me teaksid killuks koha peal, ja kui teaks koha peal, et kuidas on siis vältnud see müra ja tolgu reostud? Kuulustan koha peal lubatud, et see ära jäi. Liis oli. Ma aga selle käepa võttes on tekkinud Liisal on sellise päikse, et see on kompani. Ma tõin äärest asjaste kõikmiste voore vabandus, mul on ka kaks küsimust. Esimene puudutab seda sama Tallinna tänavat, mis on siin ilusamaks saab. Et seal, ma saan aru, et see asfalt veel kerkib, sinna tuleb mingi tihid veel peal. Kas ma saan õigesti aru? Olus tihid. Ja kui palju ta veel kerkib? 70. Küsimus puudutab seda, et seal on kavandatud need ratta teel, sõidu teel üleliku kohad. Kas need lõpuks jäävad tee tasapinnaga tasa? Sest praegu nad on nii kõrgetine. Ärge praegu siis nii kohad kohad. Ei, aga kas nad on planeeritud, kui on nad planeeritud tee tasapinnaga tasa? Ei, ülekäiku, üle need... Peale sõidud. Peale sõidud ratta teele. Ma arvan, et peast ei oska seda ei mina ei võida, aga sealt on projekteeritud nii, et sealt on võimalik rakka sõita. Kas on tasa veel paar sentimeetrit kõrguse vahel, ma ei oska seda hetkel öelda. Kindlasti on võimalik rakka sõita täiesti ohutult. Okay. Ja teine küsimus, mis puudutab all Suure järve ääres. Oli väga rõõm, et paar päeva tagasi sai seal asfalt katte see ristmikulaadne ala, mis jääb tennise halli ja selle Kustmuru staadioni vahele. Aga sealt see asfalt ongi jõudnud umbes täpselt sinna jäätse kohvikuni ja sealt edasi hakkab augu puru. Et aga ma sain peegust aru, et linnavalitsusel on kohustus augut asfaltiga katta siin linnas. Et miks see ainult sinna maali pandi, aga seda parkimisala sealt edasi on ka planeeritud asfalteeritud? See on viidanud siin ära väljapääs, et tegelikult on korralt kaus kihti peha ja terus platsi võetud. See sai tehtud lisatööna juba aates vahetud. Rohkem lihtsalt teedades, kui praegu kogu aandid on, see on varastamist esimene osa. Tegelikult tuleks teha korralikult, kõik ära kuulida korralik lausid ja korralik vaidus. See on päris keruline taas, on 7 meetrit turvast. Nii, aga püüad nüüd mikrofoni rääkida. Võtad lihtsalt. Jaa, ole hea, mine mikrofoni, siis teeme nüüd jälle mikrofoni. Küsimus, ma tahtsin lihtsalt täpsustada natukene. Ma rääkisin, muide jutt on nendest samadest munakividest. Ma rääkisin just linna, mis ta siis on, teedespetsialist ja Heiki Teearuga. Kuna minugi poole pöördusid mitmed linnakodanikud ja küsisid, mis neist munakividest siis saab, mis üles võetakse, siis jutuks oli, et tema jutt oli see, et rõhuv enamus neist kasutatakse nüüd ikkagi ära. Aga see osa, mis üle jääb, see põhimõtteliselt leitakse ikkagi koht, et ladustada, sest tulevikus on meil tõenäoliselt neid ikkagi vaja. Nii et päris neid munakive me ikkagi päris ära ei anna. Linnal on neid vaja. See on täpsustus. Sa, Jaak, võtsid tõsiselt seda 10%, et Tiit tahab selle ära viia või? Linn ei anna midagi. Selge. Nii, kas on... Veel küsimusi? Ei ole. Siis aitäh kõigile volikogu liikmetele, linnavalitsuse liikmetele, töötajatele. Sellega on volikogu lõppenud.
juulikuus meil planeeritud ei ole. Volikogu, järgmine volikogu peaks toimuma korraliselt 27. augustil. Aitäh ja head suve kõigile!